Pai thangnai kwbangma sorkar phaiwi thangkha o hao. Congress 30 bosor, 25 bosor Bamfront sorkar khai thangmani bo chwng nukha. Je Congress sorkar 30 bosor o hao sason khai phuru chwngno tamo khlai kwlangkha, chwng joto jora okra rok hwnkhe sai mano je busurok kisa misa tak sikkito gwnang borok itihas philwi naithangkhe borok bo sai mano borokni karjokari tongmamo. Tei Bamfront sorkar 25ta bosor khai thangmani o bo chwng nugo, bono bo chwng itihas naikha khe saiwi mano. O hao bishes khlai chini oroni soi soi genuine je borok dophano hwnwi mano, borokni thani o besirbhag je torture khlaiwi komor rwmani chwng bishes khlai nugo. Haini bagwi takhuk tei bukhuk song je Narendra Modi Bharatiya Janata Party borok uansukha, kwdwkma bosorni simi uansukte, uansukte, uansuk phaiwi Atmanirbharta Bharat, sakni yakung bai, sakni buddhi bai, sakni gyan bai chwng bachagwi o hano chwng control khlainai, chwng sason khlainai hinwi borok tini o Bharat borsho o yapri nakha. 2014 o BJP sorkar haphaikha, haphang phaikha Bharat borsho o. Boni yagulo next loge loge je Tripura o bo 2018 o BJP sok phaikha. Tabuk 5 years running choliwi tongo. Dophano 2 bosor nini mohamari pandemic phaimani karone kisuta samung homung bonchito wngwi thangmani bo chwng nugo. Jodi o jagao pandemic phaiya wngkha BJP ni samung 99% samung khaijak khamung Bharatiya Janata Party ni je naharmung sabka saath sabka vikas je hwnmani. Je all Indian hao kwrwi rok kwrwi tangthwng, kwrwi rok laima chaya tangthwng, omo hai porikolpona Bharatiya Janata Party ni naharmung. Haini bagwi je o Tripura hao Bharatiya Janata Party phaimani yagulo wngkha chini borok machaya manungya je ma kanya, obo hai khlai sara Tripura rajyo o chasara wngwi bolongni tha bolongno paiwi jatre potwngmani chwng nukha. Plus thwiman cholailiya omo hai khe porjonto chwng nukha Tripura hao. Phiyaba tabuk sara Tripura rajyo o nirok naiwi naidi, chini amchai o naiwi naidi, je borok je bikas khaimani, ek number wngkha khe chwng puila o chini bohogo mai tongmani nangrwnai. Gore gore tabuk je chwngno ek number samung rok rwkha free o, tabuk swngwi bo naimano joto jaga bo nok bo poribar o mai ma chaya tong. Haini bagwi ek number chwng achievement orono chwng nugwi tongo, abo swbani sorkar phaiwi rwjakha. Hinkhe borok kok rwmani tongo sabka saath sabka vikas, oro jaga borok kwchak kuphur kwkhrang naiya. Tabuk je age thangnai sorkar rogo kwchak phu bo kuphur phu holaiwi thaklaiwi je sorkarni je Bharat borshoni je ma thai chathai phaimani no khaklaimani chwng nugo. Phiyaba Bharatiya Janata Party ni phaimani yagulo obo hai khakmung kwrwi chwng tabuk kwchak de khai, Motha de khai, CPM ba khai, sabo khai, tamo khai chwng sai maya. Hai phano Bharatiya Janata Party ni naharmung jotoni nok nogono rojgar wngthwng, machaya tangthwng, o bikas no wansugwi ni tini Bharatiya Janata Party joto jagao no chamung nungmung kwplwng rogwi tongo. Tei aswk bai paiya, teibo bikas khaimani chwng nugo achievement. Eto bosoro chwng chini omor aswk tangwi thangkha, tak jora twi gore gore chwng twi manungya, walai laiwi chwng ma tongo. O jagao machine twi si phaiya, iron twi ma thoya, twi kwrwi hwnwi phirok phirok thangmani chwng nugo. Congress sorkaro bo nukha, CPM sorkaro bo nukha, phiyaba tabuk chaita bosorni bisingo, pandemic ni bisingo phano tini sara amchaio, sara Tripura rajyo o je durgom area no karwi joto jaga o no sudu khogwi nungna simi ya, nokrum nokrum no point khlaiwi tini Bharatiya Janata Party romani chwng nugo. Aswk bai baiya chwng je tabuk bachagwi kok sai tongmani. Chwng juge juge age omo twi naisogwi pore lai tongphuru rogo harkhe yasku laiwi kok lai chwng nai hinglai maya. Phungaingo lama thang thang khe hor 8ta go si sogo. Tongni sadharon chongni o phaimani jaga o 3 theke 4 kilometer ni jaga o no 12 ghonta nangwi thang, thang phai. Phiya tabuk je Bharatiya Janata Party phaimani ulo chini hai ekdom durgom hwnmani Krishnamukto area o porjonto tabuk pakka rasta khlaiwi 12 ghonta nangmani jaga chwng tabuk 12 minute baino up down khaimani je Krishnamukto to Maharani. Hingkhe abo saboni sorkaro o lama rok rojak khana rok jotono uansuk naidi. Aswk bai paiya sara Tripura o tei BJP sorkar andolon khayagwi romani, jemon Agartala bai Sabroom Road age salsa lam wngmani jagao 3 ghonta baino tabuk coverage khaima rok bo chwng nugo. Abo bebak chini Bharatiya Janata Party, Narendra Modi, Amit Shah ji ni netritwe omo hai khe chini achievement phaima rok chwng nugo. Omo hai khe kwbangmano hajani takhuk tei bukhuk song chwngno je kok rwmani abo joto kami kami chini kungthai bara rokni bisingo joto jagao no chwngno bikas khlainai abo swmai rwjak ADC area o je ADC ni haphangni hoite undevelopment wngmani chwng nugo. Jodi Bharatiya Janata Party ni oro engine wngkha hwnkhe chini tabuk teibo develop wngkha 99%. Haiphano kebo ta uanani khajani takhuk tei bukhuk song.